La discipline, c'est ce qu'on utilise de temps en temps quand on n'est pas motivé. C'est pas notre moteur principal d'action. Le moteur principal d'action, c'est bel et bien la motivation. Le problème, c'est qu'aujourd'hui, énormément de personnes ont oublié ce que c'était d'être motivé. Énormément de personnes ont de la motivation que quelques heures par semaine. Alors que si vous savez générer de la motivation et vous savez vraiment comment la motivation fonctionne, eh bien vous pouvez avoir de la motivation tous les jours. Moi, là, ça fait plusieurs mois que chaque matin, je me réveille, le sourire aux lèvres et que je suis heureux de travailler. Et c'est le cas parce que j'ai retrouvé ma motivation. J'ai supprimé les réseaux sociaux, j'ai supprimé les jeux vidéo et autres activités qui bousillaient ma dopamine. Et donc, mon cerveau a été obligé d'utiliser cette dopamine pour des activités productives comme le fait de travailler sur moi, mes business ou ma santé.